Coleg Caerdydd ar fro. Carwyn Dyn, mae'n siŵr, mae wedi gweithio iddyn nhw. Cyn nawr, ond na, lledi maen nhw am wneud. Ar gic, letraws, i Mehan. Mae e'n dal, a mae'r bel, a mae'r dacteg wedi gweithio. Mae'r cais wedi dod. I Josh Hale o bosib, nage, i'r cefnwr fi'n credu. Lewis Edwards fi'n credu sydd wedi croesi fyna. Defnyddio taldra. Yn flin da fi. Mihan. Oedd y cic ar gyfer Mihan a Lacey mynd. Mae'n flin da fi oedd fyna. Ben Lacey oedd yno i ennill yr adlam, y